anulomapaccanīyatikadukapaṭṭhānaṃ. Kusalaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na abyākato na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na hetu ca na abyākato na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Kusalaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na hetu ca na akusalo na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Pañca akusalaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na abyākato na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na hetu ca na abyākato na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Akusalaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na hetu ca na akusalo na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Pañca abyākataṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na hetu ca na akusalo na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. 3. Hetuyā 13 ārammaṇe 9 avigate 13. Kusalaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na hetudhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā na ārammaṇe 9 nādhipatiyā 13 vippayutte 9. Sahajātavārampi sampayuttavārampi paṭicca vārasadisaṃ vitthāretabbaṃ. Kusalo hetudhammo na kusalassa na hetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalo hetudhammo na akusalassa na hetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalo hetudhammo na abyākatassa na hetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Pañca akusalo hetudhammo na akusalassa na hetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Pañca kusalo hetudhammo na kusalassa na hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā 13 ārammaṇe 18 avigate 13. Paññāvārampi vitthāretabbaṃ. Kusalaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na abyākato na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 9 ārammaṇe 9 avigate 9. Sabbattha 9. Kusalaṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na sahetuko ca na akusalo na sahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. 3. Akusalaṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na sahetuko ca Na akusalo na sahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayātīni. Abyākataṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na sahetuko ca na akusalo na sahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayātīni. Hetuyā nava ārammaṇe tīṇi avigate 11. Sahajātavārampi sampayuttavārampi paṭiccavārasadisaṃ. Kusalo sahetuko dhammo na kusalassa na sahetukassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalo sahetuko dhammo na kusalassa na sahetukassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalo sahetuko dhammo na kusalassa na sahetukassa ca na akusalassa na sahetukassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo tīṇi. Akusalo sahetuko dhammo na akusalassa na sahetukassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalo sahetuko dhammo na akusalassa na sahetukassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalo sahetuko dhammo na kusalassa na sahetukassa ca na akusalassa na sahetukassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo tīṇi. Abyākato sahetuko dhammo na kusalassa na sahetukassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Abyākato sahetuko dhammo na akusalassa hetupaccayena paccayo. Abyākato sahetuko dhammo na kusalassa na sahetukassa ca na akusalassa na sahetukassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo tīṇi. Hetuyā nava ārammaṇe 15, avigate 11. Akusalaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na abyākato na ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na ahetuko ca na abyākato na ahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayātīni. Abyākataṃ ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na ahetuko ca na akusalo na ahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayātīni. Hetuyā cha ārammaṇe cha avigate cha. Kusalaṃ hetusampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na hetusampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Sahetukadukkhasadisaṃ. Kusalaṃ hetuñceva sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na hetu ceva na ahetuko ca dhammā uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ hetuñceva sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na abyākato na hetu ceva na ahetuko ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ hetuñceva sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na hetu ceva na ahetuko ca na abyākato na hetu ceva na ahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Akusalaṃ hetuñceva sahetukañca dhammaṃ paṭicca na kusalo na hetu ceva na ahetuko ca dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Abyākataṃ hetuñceva sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na hetu ceva na ahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā, na akusalo na hetu ceva na ahetuko ca dhammo uppajjanti hetupaccayā, na kusalo na hetu ceva na ahetuko ca, na akusalo na hetu ceva na ahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi hetuyā 9. Kusalaṃ sahetukañceva na ca hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na ahetuko ceva na na hetu ca dhammā, na abyākato na ahetuko ceva na na hetu ca dhammā, na akusalo na ahetuko ceva na na hetu ca, na abyākato na ahetuko ceva na na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Akusalaṃ sahetukañceva na ca hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na ahetuko ceva na na hetu ca dhammā. Akusalaṃ sahetukañceva na ca hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na abyākato na ahetuko ceva na na hetu ca dhammā, na akusalo na ahetuko ceva na na hetu ca, na abyākato na ahetuko ceva na na hetu ca dhammā. Tīṇi. Abyākataṃ sahetukañceva na ca hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na ahetuko ceva na na hetu ca dhammā, na akusalo na ahetuko ceva na hetu ca dhammo, na kusalo na ahetuko ceva na na hetu ca, na akusalo na ahetuko ceva na na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Kusalaṃ hetuñceva hetusampayuttañca dhammaṃ paṭicca, na akusalo na hetu ceva na hetuvippayutto ca dhammo, na abyākato na hetu ceva na hetuvippayutto ca dhammo, na akusalo na hetu ceva na hetuvippayutto ca, na abyākato na hetu ceva na hetuvippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Akusalaṃ tīṇi kātabbaṃ, abyākataṃ tīṇi kātabbaṃ. Na ca kusalaṃ hetusampayuttañceva na ca hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na hetuvippayutto ceva na na hetu ca dhammo, na abyākato na hetuvippayutto ceva na na hetu ca dhammo, na akusalo na hetuvippayutto ceva na na hetu ca, na abyākato na hetuvippayutto ceva na na hetu ca dhammā. Tīṇi. Akusalaṃ hetusampayuttañceva na ca hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Tīṇi. Abyākataṃ tīṇi. 9. Kusalaṃ na hetuṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na hetu na sahetuko dhammo, na akusalo na hetu na sahetuko dhammo, na kusalo na hetu na sahetuko ca, na akusalo na hetu na sahetuko ca dhammā. Akusalaṃ na hetuṃ sahetukaṃ. Tīṇi. Abyākataṃ na hetuṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na akusalo, na kusalo na akusalo na hetuko ca dhammo. Tīṇi. Abyākataṃ na hetuṃ ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na hetu na ahetuko dhammo, na akusalo na hetu na ahetuko dhammo, na kusalo na hetu na ahetuko ca, na akusalo na hetu na ahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Abyākato appaccayo dhammo, Na abyākatassa na appaccayassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalassa na appaccayassa dhammassa, na akusalassa na appaccayassa dhammassa, na akusalassa na appaccayassa ca, na abyākatassa na appaccayassa ca dhammassa, na kusalassa na appaccayassa ca, na akusalassa na appaccayassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo pañca. Asaṅkhato appaccayasadiso. Abyākato sanidassano dhammo, na abyākatassa na sanidassanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, na kusalassa na sanidassanassa ca paññākātabbā. Kusalaṃ sanidassanaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na anidassano dhammo, akusalena tīṇimeva, abyākatena tīṇimeva. Nava. Abyākataṃ sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na sappaṭigho dhammo, na akusalo na sappaṭigho dhammo, na kusalo na sappaṭigho ca, na akusalo na sappaṭigho ca dhammo tīṇi. Kusalaṃ sappaṭighena tīṇi, akusalaṃ appaṭighena tīṇi, abyākataṃ appaṭighena tīṇi, kusalaṃ appaṭighañca abyākataṃ appaṭighañca tīṇi, akusalaṃ appaṭighañca abyākataṃ appaṭighañca tīṇi. 15. Abyākataṃ rūpiṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo rūpī, na akusalo na rūpī, na kusalo na rūpī ca, na akusalo na rūpī ca dhammā tīṇi. Kusalaṃ arūpiṃ dhammaṃ paṭicca tīṇi, akusalaṃ arūpiṃ dhammaṃ paṭicca tīṇi, abyākataṃ arūpiṃ dhammaṃ paṭicca tīṇi. Nava. Abyākataṃ lokiyaṃ dhammaṃ paṭicca, na abyākato na lokiyo dhammo uppajjati hetupaccayā, na kusalo na lokiyo dhammo, na akusalo na lokiyo dhammo, na akusalo na lokiyo ca, na abyākato na lokiyo ca dhammā, na kusalo na lokiyo ca, na akusalo na lokiyo ca dhammā pañca. Kusalaṃ lokuttaraṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na lokuttaro dhammo, na akusalo na lokuttaro dhammo, na kusalo na lokuttaro ca, na akusalo na lokuttaro ca tīṇi. Abyākataṃ lokuttaraṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na lokuttaro dhammo, na akusalo na lokuttaro dhammo, na kusalo na lokuttaro ca, na akusalo na lokuttaro ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Kusalaṃ kenaci viññeyyaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na kenaci viññeyyo dhammo, na akusalo na kenaci viññeyyo dhammo, na abyākato na kenaci viññeyyo dhammo. Saṅkhittaṃ. Kenaci viññeyyo tīṇi, 29. Kusalaṃ kenaci viññeyyaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na kenaci viññeyyo dhammo, na akusalo na kenaci viññeyyo dhammo, na abyākato na kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Etena upāyena kenaci na viññeyyo 29 paññākātabbā. Akusalaṃ āsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na āsavo dhammo, na kusalo na āsavo dhammo, na abyākato na āsavo dhammo, na kusalo na āsavo ca, na abyākato na āsavo ca dhammā, na kusalo na āsavo ca, na akusalo na āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā pañca. Akusalaṃ no āsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na no āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā, na abyākato na no āsavo dhammo, na kusalo na no āsavo ca, na abyākato na no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Abyākataṃ sāsavaṃ dhammaṃ paṭicca, lokiyadukkhassadisaṃ. Akusalaṃ āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo āsavasampayutto dhammo, na abyākato na āsavasampayutto dhammo, na kusalo na āsavasampayutto ca, na abyākato na āsavasampayutto ca dhammā, na kusalo na āsavasampayutto ca, na akusalo na āsavasampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā pañca. Akusalaṃ āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na āsavavippayutto dhammo, na abyākato na āsavavippayutto dhammo, na kusalo na āsavavippayutto ca, na abyākato na āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Akusalaṃ āsavañceva sāsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na āsavo ceva na anāsavo ca dhammo, na akusalo na āsavo ceva na anāsavo ca dhammo, na abyākato na āsavo ceva na anāsavo ca dhammo, na kusalo na āsavo ceva na anāsavo ca na abyākato na āsavo ceva na anāsavo ca dhammā, na kusalo na āsavo ceva na anāsavo ca, na akusalo na āsavo ceva na anāsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā pañca. Akusalaṃ sāsavañceva no ca āsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na anāsavo ceva na no āsavo ca dhammo, na abyākato na anāsavo ceva na no āsavo ca dhammo, na kusalo na anāsavo ceva na no āsavo ca, na abyākato na no anāsavo ceva na no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Akusalaṃ āsavañceva āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na āsavo ceva na āsavavippayutto ca dhammo, na abyākato na āsavo ceva na āsavavippayutto ca dhammo, na kusalo na āsavo ceva na āsavavippayutto ca, na abyākato na āsavo ceva na āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Akusalaṃ āsavasampayuttañceva no ca āsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na āsavavippayutto ceva na no āsavo ca dhammo, na abyākato na āsavasampayutto ceva na no āsavo ca dhammo, na kusalo na āsavavippayutto ceva na no āsavo ca, na abyākato na āsavavippayutto ceva na no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Abyākataṃ āsavavippayuttaṃ sāsavaṃ dhammaṃ lokiyadukkhavārasadisaṃ. Akusalaṃ saṃyojanaṃ saṅkhittaṃ gandhaṃ oghaṃ yogaṃ nīvaraṇaṃ parāmāsaṃ. Kusalaṃ sārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na sārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. kusalaṃ sārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na sārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ sārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na sārammaṇo ca, na akusalo na sārammaṇo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Akusalaṃ sārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na sārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ sārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na sārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ sārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na sārammaṇo ca, na akusalo na sārammaṇo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Abyākataṃ sārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na sārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā nava. Abyākataṃ anārammaṇaṃ dhammaṃ paccayā, na kusalo na anārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ na anārammaṇaṃ dhammaṃ paccayā, na akusalo na anārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ anārammaṇaṃ dhammaṃ paccayā, na kusalo na anārammaṇo ca, na akusalo na anārammaṇo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Kusalaṃ cittaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na citto dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ cittaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na citto dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ cittaṃ dhammaṃ paṭicca, na abyākato na citto dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ cittaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na citto ca, na abyākato na citto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Kusalaṃ cittaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na citto ca, na akusalo na citto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Pañca. Akusalaṃ cittaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na citto dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ cittaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na citto dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ cittaṃ dhammaṃ paṭicca, na abyākato na citto dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ cittaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na citto ca, na abyākato na citto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Akusalaṃ cittaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na citto ca, na abyākato na citto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Pañca. Abyākataṃ cittaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na citto dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ cittaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na citto dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ cittaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na citto ca, na akusalo na citto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā 13. Kusalaṃ no cittaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na no citto dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ no cittaṃ dhammaṃ paṭicca, na abyākato na no citto dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ no cittaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na no citto ca, na abyākato na no citto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Akusalaṃ no cittaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na no citto dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ no cittaṃ dhammaṃ paṭicca, na abyākato na no citto dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ no cittaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na no citto ca, na abyākato na no citto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi, abyākatāni tīṇi, nava. Kusalaṃ cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na cetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca, na abyākato na cetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na cetasiko ca, na abyākato na cetasiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Kusalaṃ cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cetasiko ca, na akusalo na cetasiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā, pañca. Akusalaṃ cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na cetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca, na abyākato na cetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cetasiko ca, na abyākato na cetasiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Akusalaṃ cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cetasiko ca, na akusalo na cetasiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā, pañca. Abyākataṃ cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na cetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cetasiko ca, na akusalo na cetasiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā, tīṇi. Hetuyā 13, acetasikāni nava. Kusalaṃ cittasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cittasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ cittasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na cittasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ cittasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na abyākato na cittasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ cittasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na cittasampayutto ca, na abyākato na cittasampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Kusalaṃ cittasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cittasampayutto ca, na akusalo na cittasampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā, pañca. Akusalaṃ cittasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na cittasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā, pañca. Abyākataṃ cittasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cittasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ cittasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na cittasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ cittasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cittasampayutto ca, na akusalo na cittasampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā, tīṇi. Hetuyā 13, cittavippayutte tīṇi. Kusalaṃ cittasaṃsaṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cittasaṃsaṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ cittasaṃsaṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na cittasaṃsaṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ cittasaṃsaṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca, na abyākato na cittasaṃsaṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ cittasaṃsaṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na cittasaṃsaṭṭho ca, na abyākato na cittasaṃsaṭṭho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Kusalaṃ cittasaṃsaṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cittasaṃsaṭṭho ca, na akusalo na cittasaṃsaṭṭho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā pañca. Akusalaṃ cittasaṃsaṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na cittasaṃsaṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ cittasaṃsaṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cittasaṃsaṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ cittasaṃsaṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca, na abyākato na cittasaṃsaṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ cittasaṃsaṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cittasaṃsaṭṭho ca, na abyākato na cittasaṃsaṭṭho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Akusalaṃ cittasaṃsaṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cittasaṃsaṭṭho ca, na akusalo na cittasaṃsaṭṭho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā pañca. Abyākataṃ cittasaṃsaṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cittasaṃsaṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ cittasaṃsaṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na cittasaṃsaṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ cittasaṃsaṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cittasaṃsaṭṭho ca, na akusalo na cittasaṃsaṭṭho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Hetuyā 13. Kusalaṃ cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na cittasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca, na abyākato na cittasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na cittasamuṭṭhāno ca, na abyākato na cittasamuṭṭhāno ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Akusalaṃ cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cittasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca, na abyākato na cittasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cittasamuṭṭhāno ca, na abyākato na cittasamuṭṭhāno ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Abyākataṃ cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cittasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā nava. Kusalaṃ no cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na no cittasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā pañca. Akusalo no cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na no cittasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā pañca. Abyākataṃ no cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cittasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā 13, avigate 13. Kusalaṃ cittasahabhuṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na cittasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayā pañca. Akusalaṃ cittasahabhuṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na cittasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayā pañca. Akusalaṃ cittasahabhuṃ dhammaṃ paṭicca, Na akusalo na cittasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā terasa avigate terasa. Kusalaṃ no cittasahabhuṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na no cittasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayā pañca. Akusalaṃ no cittasahabhuṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na no cittasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayā pañca. Abyākataṃ no cittasahabhuṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na no cittasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā terasa avigate terasa. Kusalaṃ cittānuparivattiṃ dhammaṃ paṭicca terasa. Akusalaṃ no cittānuparivattiṃ dhammaṃ paṭicca terasa. Ete saṅkhittaṃ tikattaya dukkhānaṃ cittadukkasadisaṃ. Kusalaṃ ajjhattikaṃ dhammaṃ paṭicca cittadukkasadisaṃ. Kusalaṃ bāhiraṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na bāhiro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Abyākataṃ upādā dhammaṃ paṭicca na kusalo na upādā dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Kusalaṃ no upādā dhammaṃ paṭicca na kusalo na no upādā dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Nava. Abyākataṃ upādinnaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na upādinno dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ upādinnaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na upādinno dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ upādinnaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na upādinno ca na akusalo na upādinno ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Akusalaṃ upādānaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na upādāno dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ kilesaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo no kileso dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na akusalo na dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na dassanena pahātabbo ca na akusalo na dassanena pahātabbo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Abyākataṃ dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ na dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca na abyākato na na dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na dassanena pahātabbo ca na abyākato na na dassanena pahātabbo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Akusalaṃ bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo na bhāvanāya pahātabbo ca na akusalo na bhāvanāya pahātabbo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Abyākataṃ na bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca Na kusalo na na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīni. Akusalaṃ dassanena pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīni. Akusalaṃ na dassanena pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīni. Abyākataṃ dassanena pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na abyākato na na dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīni. Akusalaṃ bhāvanāya pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na bhāvanāya pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīni. Akusalaṃ na bhāvanāya pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na na bhāvanāya pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīni. Abyākataṃ na bhāvanāya pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na abyākato na na bhāvanāya pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīni. Kusalaṃ savitakkaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na savitakko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāterasa. Kusalaṃ avitakkaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na avitakko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyānava. Kusalaṃ savicāraṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na savicāro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāterasa. Akusalaṃ avicāraṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na avicāro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyānava. Kusalaṃ sappītikaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na sappītiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāterasa. Kusalaṃ appītikaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na appītiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyānava. Kusalaṃ pītisahagataṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāterasa. Kusalaṃ na pītisahagataṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyānava. Kusalaṃ sukhasahagataṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāterasa. Kusalaṃ na sukhasahagataṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na na sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyānava. Kusalaṃ upekkhāsahagataṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāterasa. Kusalaṃ upekkhāsahagataṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā nava. Abyākataṃ kāmāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na kāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayātīni. Kusalaṃ na kāmāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na na kāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā cha. Kusalaṃ rūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na rūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā cha. Abyākataṃ na rūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na na rūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayātīni. Kusalaṃ arūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca, Na kusalo na arūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā ca. Abyākataṃ na arūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca, na abyākato na na arūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā pañca. Abyākataṃ pariyāpannaṃ dhammaṃ paṭicca, na abyākato na pariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā pañca. Kusalaṃ apariyāpannaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na apariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā ca. Kusalaṃ niyyānikaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na niyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Abyākataṃ aniyyānikaṃ dhammaṃ paṭicca, na abyākato na aniyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Kusalaṃ niyataṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na niyato dhammo uppajjati hetupaccayā cha. Abyākataṃ aniyataṃ dhammaṃ paṭicca, na abyākato na aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā pañca. Abyākataṃ sauttaraṃ dhammaṃ paṭicca, na abyākato na sauttaro dhammo uppajjati hetupaccayā pañca. Kusalaṃ anuttaraṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na anuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā cha. Akusalaṃ saraṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo na saraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ saraṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na saraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ saraṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na saraṇo ca, na akusalo na saraṇo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Abyākataṃ araṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na abyākato na araṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ araṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na araṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ araṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo na araṇo ca, na abyākato na araṇo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Sukhāya vedanāya sampayuttaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na sukhāya vedanāya sampayutto na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Sukhāya vedanāya sampayuttaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na dukkhāya vedanāya sampayutto na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Sukhāya vedanāya sampayuttaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Satta pañhā. Dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na dukkhāya vedanāya sampayutto na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Satta pañhā. Adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Satta pañhā. Hetuyā 21, avigate 21, sabbattha 21. Sukhāya vedanāya sampayuttaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na dukkhāya vedanāya sampayutto na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Sukhāya vedanāya sampayuttaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Sukhāya vedanāya sampayuttaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na dukkhāya vedanāya sampayutto na na hetu ca, na adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto na na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na sukhāya vedanāya sampayutto na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na sukhāya vedanāya sampayutto na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi hetuyā nava. Vipākaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na vipāko na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na vipākadhammadhammo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na nevavipāka na vipākadhammadhammo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na vipākadhammadhammo na hetu ca na nevavipāka na vipākadhammadhammo na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vipākaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na vipāko na hetu ca na vipākadhammadhammo na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Pañca. Vipākadhammadhammaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na vipākadhammadhammo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākadhammadhammaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na vipāko na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākadhammadhammaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na nevavipāka na vipākadhammadhammo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākadhammadhammaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na vipāko na hetu ca na nevavipāka na vipākadhammadhammo na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vipākadhammadhammaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na vipāko na hetu ca na vipākadhammadhammo na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Pañca. Nevavipāka na vipākadhammadhammaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na vipāko na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Nevavipāka na vipākadhammadhammaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na vipākadhammadhammo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Nevavipāka na vipākadhammadhammaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na vipāko na hetu ca na vipākadhammadhammo na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi hetuyā 13. Vipākaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na vipākadhammadhammo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na nevavipāka na vipākadhammadhammo na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na vipākadhammadhammo na na hetu ca na nevavipāka na vipākadhammadhammo na na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Vipākadhammadhammaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na vipāko na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākadhammadhammaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na nevavipāka na vipākadhammadhammo na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākadhammadhammaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na vipāko na na hetu ca na nevavipāka na vipākadhammadhammo na na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Nevavipāka na vipākadhammadhammaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na nevavipāka na vipākadhammadhammo na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Nevavipāka na vipākadhammadhammaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na vipāko na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Nevavipāka na vipākadhammadhammaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na vipāko na na hetu ca na vipākadhammadhammo na na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Pañca. Vipākaṃ na hetuñca neva vipāka na vipākadhammadhammaṃ na hetuñca dhammaṃ paṭicca na vipākadhammadhammo na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā 14. Upādinnupādāniyaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na upādinnupādāniyo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Upādinnupādāniyaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na anupādinnupādāniyo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Upādinnupādāniyaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na anupādinnanupādāniyo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Upādinnupādāniyaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na upādinnupādāniyo na hetu ca na anupādinnanupādāniyo na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Upādinnupādāniyaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na anupādinnupādāniyo na hetu ca na anupādinnanupādāniyo na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Pañca. Anupādinnupādāniyaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na upādinnupādāniyo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Anupādinnanupādāniyaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na anupādinnanupādāniyo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Pañca. Paññā. Hetuyā 13. Upādinnupādāniyaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na anupādinnupādāniyo na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā 9. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesikaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na saṅkiliṭṭhasaṅkilesiko na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 13. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesikaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā 9. Savitakkasavicāraṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na savitakkasavicāro na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 15. Savitakkasavicāraṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na avitakkavicāramatto na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 28. Pītisahagataṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na pītisahagato na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 28. Pītisahagataṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na upekkhāsahagato na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 18. Dassanena pahātabbaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na dassanena pahātabbo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 13. Dassanena pahātabbaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na bhāvanāya pahātabbo na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 9. Dassanena pahātabbahetukaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na dassanena pahātabbahetuko na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 16. Dassanena pahātabbahetukaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na bhāvanāya pahātabbahetuko na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 9. Ācayagāmiṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na ācayagāmī na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 13. Ācegāmiṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na ācegāmiṃ na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Sekhaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na sekho na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 13. Sekhaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na asekho na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Parittaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na mahaggato na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 13. Parittaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na paritto na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 14. Parittārammaṇaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na parittārammaṇo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 21. Parittārammaṇaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na mahaggatārammaṇo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Hīnaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na hīno na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 13. Hīnaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na majjhimo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Micchattaniyataṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na micchattaniyatō na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 13. Micchattaniyataṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na sammattaniyato na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Maggārammaṇaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na maggārammaṇo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 25. Maggārammaṇaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na maggahetuko na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 13. Uppanno hetudhammo na anuppannassa na hetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Uppanno hetudhammo na uppādissa na hetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Uppanno hetudhammo na anuppannassa na hetussa ca na uppādissa na hetussa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi. Paccuppanno hetudhammo na atītassa na hetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Paccuppanno hetudhammo na anāgatassa na hetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Paccuppanno hetudhammo na atītassa na hetussa ca na anāgatassa na hetussa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi. Atītārammaṇaṃ hetuṃ. Dhammaṃ paṭicca na atītārammaṇo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 21. Atītārammaṇaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na anāgatārammaṇo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Ajjhattaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na bahiddhā na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Bahiddhā hetuṃ dhammaṃ paṭicca na ajjhatto na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve. Ajjhattaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na bahiddhā na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Bahiddhā na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na ajjhatto na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve. Ajjhattārammaṇaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na ajjhattārammaṇo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. hetuyā ca. Ajjhattārammaṇaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na bahiddhārammaṇo na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā dve. Anidassanaappaṭighaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanāppaṭigho na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāppaṭighaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanāppaṭigho na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāppaṭighaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappāṭigho hetu ca, na anidassanasappāṭigho na hetudhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā ca. Anidassanāppaṭighaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāppaṭighaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanasappāṭigho na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāppaṭighaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na na hetu ca, na anidassanasappāṭigho na na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Anidassanāppaṭighaṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanāppaṭigho na sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāppaṭighaṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanasappaṭighaṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na sahetuko ca, na anidassanasappaṭigho na sahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā, hetuyā ca. Anidassanāppaṭighaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Anidassanāppaṭighaṃ hetusampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanāppaṭigho na hetusampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāppaṭighaṃ hetusampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na hetusampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāppaṭighaṃ hetusampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na hetusampayutto ca, na anidassanasappaṭigho na hetusampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā, hetuyā ca. Anidassanāppaṭighaṃ hetuvippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na hetuvippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Anidassanāppaṭighaṃ hetuñceva sahetukañca dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na hetu ceva na sahetuko ca dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Anidassanaṃ appaṭighaṃ sahetukañceva na ca hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na ahetuko ceva na na hetu ca dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Anidassanāppaṭighaṃ hetuñceva hetusampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na hetu ceva na hetuvippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Anidassanāppaṭighaṃ hetusampayuttañceva na ca hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na hetuvippayutto ceva na na hetu ca dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Anidassanāppaṭighaṃ na hetuṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanāppaṭigho na hetu na sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā ca. Anidassanā appaṭighaṇhā hetuṃ ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na hetu na ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Anidassanasappaṭighaṃ anidassanaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanasappaṭigho na anidassano dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Anidassanasappaṭighaṃ sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanasappaṭigho na sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanasappaṭighaṃ sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanasappaṭighaṃ sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na sappaṭigho ca na sanidassanasappaṭigho na sappaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyā tīṇi. Anidassanāppaṭighaṃ appaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanāppaṭigho na sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanasapppaṭighaṃ appaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāppaṭighaṃ appaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na appaṭigho ca anidassanāppaṭigho na appaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyā pañca. Anidassanāppaṭighaṃ rūpiṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na rūpī dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Anidassanāppaṭighaṃ arūpiṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanāppaṭigho na arūpī dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāppaṭighaṃ arūpiṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na arūpī dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāppaṭighaṃ arūpiṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na arūpī ca na anidassanāppaṭigho na arūpī ca dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyā cha. Anidassanāppaṭighaṃ lokuttaraṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanāppaṭigho na lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā cha. Anidassanasappaṭighaṃ kenaci viññeyyaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanasappaṭigho na kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanasappaṭighaṃ kenaci viññeyyaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanasappaṭighaṃ kenaci viññeyyaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanāppaṭigho na kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanasappaṭighaṃ kenaci viññeyyaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanasappaṭigho na kenaci viññeyyo ca na anidassanasappaṭigho na kenaci viññeyyo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā cha. Anidassanāppaṭighaṃ kenaci viññeyyaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanāppaṭigho na kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā cha. Anidassanasappaṭighaṃ kenaci viññeyyañca anidassanāppaṭighaṃ kenaci viññeyyañca dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā cha. Hetuyā 18. Anidassanasappaṭighaṃ kenaci viññeyyaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 18. Anidassanāppaṭighaṃ āsavaṃ dhammaṃ paṭicca, Na anidassanappaṭigho no āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanappaṭighaṃ āsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho no āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanappaṭighaṃ āsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho no āsavo ca, na anidassanasappaṭigho no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā ca. Anidassanasappaṭighaṃ no āsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanappaṭigho na no āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanappaṭighaṃ no āsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanasappaṭigho na no āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanappaṭighaṃ no āsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na no āsavo ca, na anidassanasappaṭigho na no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Anidassanappaṭighaṃ sāsavaṃ dhammaṃ paccayā, na sanidassanasappaṭigho na sāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanappaṭighaṃ sāsavaṃ dhammaṃ paccayā, na anidassanasappaṭigho na sāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanappaṭighaṃ sāsavaṃ dhammaṃ paccayā, na sanidassanasappaṭigho na sāsavo ca, na anidassanasappaṭigho na sāsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Anidassanappaṭighaṃ anāsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na anāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanappaṭighaṃ anāsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanasappaṭigho na anāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanasappaṭighaṃ anāsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na anāsavo ca, na anidassanasappaṭigho na anāsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā cha. Anidassanappaṭighaṃ āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanappaṭighaṃ āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanasappaṭigho na āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanappaṭighaṃ āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na āsavasampayutto ca, na anidassanasappaṭigho na āsavasampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā cha. Anidassanappaṭighaṃ āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Anidassanappaṭighaṃ āsavañceva sāsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanappaṭigho na āsavo ceva, na anāsavo ca dhammo uppajjanti hetupaccayā. Anidassanappaṭighaṃ āsavañceva sāsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na āsavo ceva, na anāsavo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanappaṭighaṃ āsavañceva sāsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanasappaṭigho na āsavo ceva na āsavo ca, na anidassanasappaṭigho na āsavo ceva na anāsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā cha. Anidassanappaṭighaṃ sāsavañceva no ca āsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na anāsavo ceva, na no āsavo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanappaṭighaṃ sāsavañceva no ca āsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanasappaṭigho, na anāsavo ceva na no āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā anidassanappaṭighaṃsāsavañceva, no ca āsavaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanasappaṭigho, na anāsavo ceva na no āsavo ca na anidassanappaṭigho, na anāsavo ceva na no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyātīni. Anidassanappaṭighaṃ āsavañceva āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanasappaṭigho, na āsavo ceva na āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā anidassanappaṭighaṃ āsavañceva āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanasappaṭigho, na āsavo ceva na āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā anidassanasappaṭighaṃ āsavañceva āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanasappaṭigho, na āsavo ceva na āsavavippayutto ca, na anidassanappaṭigho, na āsavo ceva na āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyātīni. Anidassanappaṭighaṃ āsavasampayuttañceva no ca āsavaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanasappaṭigho, na āsavavippayutto ceva na no ca āsavo dhammo uppajjati hetupaccayātīni. Anidassanappaṭighaṃ āsavavippayuttaṃ sāsavaṃ dhammaṃ paccayā na sanidassanasappaṭigho āsavavippayutto na sāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā anidassanappaṭighaṃ āsavavippayuttaṃ sāsavaṃ dhammaṃ paccayā na anidassanasappaṭigho āsavavippayutto na sāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā anidassanappaṭighaṃ āsavavippayuttaṃ sāsavaṃ dhammaṃ paccayā na sanidassanasappaṭigho āsavavippayutto na āsavo ca na anidassanasappaṭigho āsavavippayutto na sāsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyātīni. Anidassanappaṭighaṃ āsavavippayuttaṃ anāsavaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanappaṭigho āsavavippayutto na anāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā anidassanappaṭighaṃ āsavavippayuttaṃ anāsavaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanasappaṭigho āsavavippayutto na anāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā anidassanappaṭighaṃ āsavavippayuttaṃ anāsavaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanasappaṭigho āsavavippayutto na anāsavo ca na anidassanasappaṭigho āsavavippayutto anāsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā ca. Anidassanappaṭighaṃ saññojanaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanappaṭigho nosaññojano dhammo uppajjati hetupaccayā anidassanappaṭighaṃ ghantaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanappaṭigho noghanto dhammo uppajjati hetupaccayā anidassanappaṭighaṃ oghaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanappaṭigho no-ogho dhammo uppajjati hetupaccayā anidassanappaṭighaṃ yogaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanappaṭigho noyogo dhammo uppajjati hetupaccayā anidassanappaṭighaṃ nīvaraṇaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanappaṭigho nonīvaraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā anidassanappaṭighaṃ parāmāsaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanappaṭigho noparāmāso dhammo uppajjati hetupaccayā na anidassanappaṭighaṃ sārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanā appaṭigho na sārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ sārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanā sappaṭigho na sārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ sārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanā sappaṭigho na sārammaṇo ca na anidassanā appaṭigho na sārammaṇo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā ca. Anidassanā appaṭighaṃ anārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanā sappaṭigho na anārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Anidassanā appaṭighaṃ cittaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanā appaṭigho no citto dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ cittaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanā sappaṭigho no citto dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ cittaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanā sappaṭigho no citto ca na anidassanā appaṭigho no citto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha. Anidassanā appaṭighaṃ no cittaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanā sappaṭigho na no citto dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Anidassanā appaṭighaṃ cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanā appaṭigho na cetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanā sappaṭigho na cetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanā sappaṭigho na cetasiko ca na anidassanā sappaṭigho na cetasiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā cha. Saṅkhittaṃ. Anidassanā appaṭighaṃ cittasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca anidassanā appaṭigho na cittasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ cittasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanā sappaṭigho na cittasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ cittasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanā sappaṭigho na cittasampayutto ca na anidassanā sappaṭigho na cittasampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā cha. Anidassanā appaṭighaṃ cittasaṃsaṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanā sappaṭigho na cittasaṃsaṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ cittasaṃsaṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanā sappaṭigho na cittasaṃsaṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ cittasaṃsaṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanā sappaṭigho na cittasaṃsaṭṭho ca na anidassanā sappaṭigho na cittasaṃsaṭṭho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā cha. Anidassanā appaṭighaṃ cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanā appaṭigho no cittasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha. Anidassanā appaṭighaṃ cittasahabhuṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanā appaṭigho no cittasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha. Anidassanā appaṭighaṃ cittānuparivattiṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanā appaṭigho no cittānuparivatti dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha. Anidassanā appaṭighaṃ cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanā appaṭigho no cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā. hetuyā ca anidassanā appaṭighaṃ cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānasābhuṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanā appaṭigho na cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānasābhū dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca anidassanā appaṭighaṃ cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānānuparivattiṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanā appaṭigho no cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānānuparivattiṃ dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca anidassanā appaṭighaṃ ajjhattikaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanā appaṭigho na ajjhattiko dhammo uppajjati hetupaccayā anidassanā appaṭighaṃ ajjhattikaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na ajjhattiko dhammo uppajjati hetupaccayā anidassanā appaṭighaṃ ajjhattikaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na ajjhattiko ca na anidassanasappaṭigho na ajjhattiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyā ca anidassanā appaṭighaṃ bāhiraṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanā appaṭigho na bāhiro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. 11. Anidassanā appaṭighaṃ upādā dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho no upādā dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. 3. Anidassanasappaṭighaṃ nūpādā dhammaṃ paṭicca, na anidassanasappaṭigho na no upādā dhammo uppajjati hetupaccayā anidassanā appaṭighaṃ no upādā dhammaṃ paṭicca, na anidassanā appaṭigho na no upādā dhammo uppajjati hetupaccayā ca anidassanasappaṭighaṃ no upādā ca anidassanā appaṭighaṃ no upādā ca dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na no upādā dhammo uppajjati hetupaccayā ca hetuyā. 18. Anidassanā appaṭighaṃ upādinnaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanasappaṭigho na upādinno dhammo uppajjati hetupaccayā anidassanā appaṭighaṃ upādinnaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na upādinno dhammo uppajjati hetupaccayā anidassanā appaṭighaṃ upādinnaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na upādinno ca na anidassanasappaṭigho na upādinno ca dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyā ca anidassanā appaṭighaṃ upādānaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanā appaṭigho no upādāno dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca anidassanā appaṭighaṃ kilesaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanā appaṭigho no kileso dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca anidassanā appaṭighaṃ dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanā appaṭigho na dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca anidassanā appaṭighaṃ na dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paccayā na sanidassanasappaṭigho na dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā anidassanā appaṭighaṃ na dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paccayā na anidassanā appaṭigho na na dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā anidassanā appaṭighaṃ na dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paccayā na sanidassanasappaṭigho na na dassanena pahātabbo ca na anidassanasappaṭigho na na dassanena pahātabbo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyā tīṇi anidassanā appaṭighaṃ bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca. Na anidassanā appaṭigho na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha anidassanā appaṭighaṃ na bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paccayā. Na sanidassanā sappaṭigho na na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi anidassanā appaṭighaṃ dassanena pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicca. Na anidassanā appaṭigho na dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha anidassanā appaṭighaṃ na dassanena pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paccayā. Na sanidassanā sappaṭigho na na dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi anidassanā appaṭighaṃ bhāvanāya pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicca. Na anidassanā appaṭigho na bhāvanāya pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha anidassanā appaṭighaṃ bhāvanāya pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicca. Na sanidassanā sappaṭigho na na bhāvanāya pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi anidassanā appaṭighaṃ savitakkaṃ dhammaṃ paṭicca. Na anidassanā appaṭigho na savitakko dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ savitakkaṃ dhammaṃ paṭicca. Na sanidassanā appaṭigho na savitakko dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ savitakkaṃ dhammaṃ paṭicca. Na sanidassanā sappaṭigho na savitakko ca na anidassanā sappaṭigho na savitakko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā cha anidassanā appaṭighaṃ avitakkaṃ dhammaṃ paṭicca. Na sanidassanā sappaṭigho na avitakko dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ avitakkaṃ dhammaṃ paṭicca. Na anidassanā sappaṭigho na avitakko dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ avitakkaṃ dhammaṃ paṭicca. Na sanidassanā sappaṭigho na avitakko ca na anidassanā sappaṭigho na avitakko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi anidassanā appaṭighaṃ savicāraṃ dhammaṃ paṭicca. Na anidassanā sappaṭigho na savicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha anidassanā appaṭighaṃ avicāraṃ dhammaṃ paṭicca. Na sanidassanā sappaṭigho na avicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ avicāraṃ dhammaṃ paṭicca. Na anidassanā sappaṭigho na avicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ avicāraṃ dhammaṃ paṭicca. Na sanidassanā sappaṭigho na avicāro ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi anidassanā appaṭighaṃ sappītikaṃ dhammaṃ paṭicca. Na anidassanā appaṭigho na sappītiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ sappītikaṃ dhammaṃ paṭicca. Na sanidassanā sappaṭigho na sappītiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ sappītikaṃ dhammaṃ paṭicca. Na sanidassanā sappaṭigho na sappītiko ca na anidassanā sappaṭigho na sappītiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā cha anidassanā appaṭighaṃ appītikaṃ dhammaṃ paṭicca. Na sanidassanā sappaṭigho na appītiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ appītikaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanasappaṭigho na appītiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ appītikaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na sappītiko ca anidassanasappaṭigho na appītiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Anidassanā appaṭighaṃ pītisahagataṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanā appaṭigho na pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ pītisahagataṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ pītisahagataṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na pītisahagato ca na anidassanasappaṭigho na pītisahagato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā cha. Anidassanā appaṭighaṃ na pītisahagataṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na na pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Anidassanā appaṭighaṃ sukhasahagataṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanā appaṭigho na sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha. Anidassanā appaṭighaṃ na sukhasahagataṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na na sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Anidassanā appaṭighaṃ upekkhāsahagataṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanā appaṭigho na upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ upekkhāsahagataṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Peyyālaṃ. Anidassanā appaṭighaṃ upekkhāsahagataṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na upekkhāsahagato ca na anidassanasappaṭigho na upekkhāsahagato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā cha. Anidassanā appaṭighaṃ na upekkhāsahagataṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na na upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Anidassanā appaṭighaṃ kāmāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na kāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Anidassanā appaṭighaṃ na kāmāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanā appaṭigho na na kāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā appaṭighaṃ na kāmāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho na na kāmāvacaro ca na anidassanasappaṭigho na na kāmāvacaro ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā cha. Anidassanā appaṭighaṃ na rūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassana appaṭigho na rūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha. Anidassanā appaṭighaṃ na rūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanā appaṭigho na na rūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Anidassanā appaṭighaṃ arūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanā appaṭigho na arūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha. Anidassanā appaṭighaṃ na arūpāvacaraṃ dhammaṃ paccayā, Na sanidassanasappaṭigho na arūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Anidassanappaṭighaṃ pariyāpannaṃ dhammaṃ paccayā na sanidassanasappaṭigho na apariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Anidassanappaṭighaṃ apariyāpannaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanappaṭigho na apariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanappaṭighaṃ apariyāpannaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanasappaṭigho na apariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanappaṭighaṃ apariyāpannaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanasappaṭigho na apariyāpanno ca na anidassanasappaṭigho na apariyāpanno ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā cha. Anidassanappaṭighaṃ niyyānikaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanappaṭigho na niyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha. Anidassanappaṭighaṃ aniyyānikaṃ dhammaṃ paccayā na sanidassanasappaṭigho na aniyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Anidassanappaṭighaṃ niyataṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanappaṭigho na niyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha. Anidassanappaṭighaṃ aniyataṃ dhammaṃ paccayā na sanidassanasappaṭigho na aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Anidassanappaṭighaṃ sauttaraṃ dhammaṃ paccayā na sanidassanasappaṭigho na sauttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Anidassanappaṭighaṃ anuttaraṃ dhammaṃ paṭicca anidassanappaṭigho na anuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha. Anidassanappaṭighaṃ saraṇaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanappaṭigho na saraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha. Anidassanappaṭighaṃ araṇaṃ dhammaṃ paccayā na sanidassanasappaṭigho na araṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Sahajātavārampi sampayuttavārampi paṭiccavārasadisaṃ sanidassanasappaṭigho araṇo dhammo na sanidassanasappaṭighassa araṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Yathā kusalattike paññāvārassa anulomampi paccanīyampi anulomapaccanīyampi paccanīyānulomampi gaṇitaṃ, evaṃ gaṇetabbaṃ. Anulomapaccanīyatikadhukapaṭṭhānaṃ niṭṭhitaṃ.